Malawi Today. Maswera bwanji ya Malawi nonse chidzulo chanu chinali bwanji madera osiyanasiyana, ntchito yanu inali bwanji, mabusiness anu analotani. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM chigawo cha kumadzulo. Monga tinalonjeza kunena kuti tili ndi mkute kuti amalawi adziwe kuti kodi Captain Mlomo ameneyi ndi ndani, kodi zinakhala bwanji kuchikangawa kuja Captain Mlomo amene anakapezeka kumalo amene kunagwa ndege imeneyi, koma anthu sanadziwe kunena kuti Captain Mlomo mmodzi mwa azimayi amene anafera kumene kuja anali mayi yake. Mulungu akafuna kupanga zinthu, Mulungu akafuna kuonesera zinthu zimene zachitika mu mdima, Mulungu amakhala ndi njira yake. Captain Mlomo anakapezeka kumalo amene kunachitika ngozi ya ndege, kumene kunagwa ngozi ya ndege, ndipo zimene zinachitika kumene kwa anaziona. Unfortunately anthu sanadziwe kunena kuti kodi Captain Mlomo pakati pa anthu omwalirawo pali mmodzi wa m'bale wawo, panali amayi yawo, ndo sitikudziwa kuti kodi amayi yawo Captain Mlomo anali ndani, chifukwa azimayi awiri amene anatisiya nthawi imeneyi anali Aunty Chanel Muluzi komanso Flora Sirimani wa Kutyolo. Choncho Amalawi tufuna tikuuzeni kuti chinachitika ndi chani kuti Captain Mlomo akapezeke kumeneko. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Amalawi ndali ndi nkhondo, ndali ndi zoyipa, ndali ndi nkhondo, ndali ndi nkhondo. Ndikulandireni nonse Amalawi komwe muli. Nkhani ndi Captain Mlomo, kuti kodi Captain Mlomo ndi ndani? Captain Mlomo omwe amenewa ndi anali msilikali ku peacekeeping ku DRC, ndipo iwowa anayimisidwa ntchito chifukwa nkhondo itavuta anathawa wachiwiri wake, komanso asilikali ena 6 anaphedwa. Captain Mlomo anali ku DRC, ndipo ali ku DRC nkhondo itavuta kumeneko, iwo anati ine kuli bwino ndipulumuse moyo wanga. Anthu ena 6 anaphedwa, ndipo MDF itadziwa kunena kuti Captain Mlomo athawa, anawachosa ntchito. Ndi pamene Captain Mlomo anayimbira bambo wawo telefoni kuwauza kuti amuchosa ntchito chifukwa nkhondo itavuta. Iwo anapanga chiganizo chofuna kupulumusa moyo
ndipo bambo wawo anati ndikira ndiyankhule ndi anthu awiri atatu tione kuti tipange bwanji. Ndipo bambo Captain Mulomo anayankhulana ndi Malemu Chilima, ndipo Malemu Chilima anadula tiketi ya ndege kuti Captain Mulomo abwerere kumuzi. Ndipo atabwerera kumuzi Captain Mulomo Chilima chinakomera kunena kuti ineyo ndiatenga Captain Mulomo kuti akhale bodyguard wanga. Koma achibale Captain Mulomo analangiza kunena kuti mukakhala bodyguard wa Chilima anthu aona ngati mwayamba ndale. Chifukwa cha malangizo amenewa Captain Mulomo anachitenga chimene chija, ndipo sanakhale personal bodyguard wa Chilima. This is Comrade Tanywa, Barimpopo FM, ndale ndi nkhondo. Lero ni kuva Chilima chira kukole ngati zilizona kumalikana kukuze anthu ndidziwe chilunga kuira makidwe Amalawi Captain Mulomo ngozi itachitika. Captain Mulomo ngozi itachitika, bambo wawo anaimbira foni ndikuwauza kuti tathamangani mupite kuchikangawa mukaone kuti kodi mai anu kumeneko ziliko bwanji. Ndipo Captain Mulomo atanyamuka ndikupita kuchikangawa, kunapezeka zonoti asilikali amawakaniza kuti asafike kumaloko. Komano Captain Mulomo ndi pamene anatulusa ID yawo, ndi pamene asilikali anali kumene kuja anazazindikira kunena kuti munthu uyu ndi msilikali nzathu. Koma sanadziwe kunena kuti kodi msilikali amene ndi ndani, not knowing kunena kuti Captain Mulomo anthu amene anaphedwa kuchikangawa kuja, mmodzi mwa iwo anali mai yawo. Ndale ndi nkhondo. ndali mwana wanga ndali ndinga kukuhagadama kumaswa mandiki ndimati ndali ndiye nkhani ndiyo noti kodi amayi awo Mulomo ndi ndani, chifukwa pa anthu awiri aja panali mayi Shanili Muluzi komanso panali Flora Selemani. Choncho Amalawi Captain Mulomo mene anali kumalo kuja, bambo awo aja anafunsa kunena kuti kodi kumaloko kuli zotani. Ndipo Captain Mulomo anauza bambo awo aja kunena kuti Chilima awadula mwendo, awakhapa mwendo, ndipo awachola mkono komanso awachola nsana, ndipo zovala zawo zonse zili magazi okhaokha, ndipo avula zili pambali poteropo. Ndi chifukwa chake Amalawi Chilima aja zovala zawo zimene anavala anachosa, ndikwa pasa chinthu china chake, ndikwa vazika. Mwendo umene unaoneka uja anachita kuthyoledwa, sinali ndege. Ndipo
bambo awo aja anati nanga mai anu zikuti bwanji, ndipo Captain Mlomo anauza bambo awo kunena kuti I'm failing to describe how things are, but others, it was a human assault activities. Ni nkhani amalawi hii pano ndionena kuti mau onena kuti human assault activities akutanthauza chani. Ino azathu amene munapita ku church, mau onena kuti ena mmene akuonekera was human assault activity, ndipo anauza kunena kuti mai anga mthupi lawo likuoneka lobaya mipeni, ndipo bambo awo Amlomo anakwiya, ndipo anayankhula mau onena kuti ndibwezera pangatalike maka chakwera ndi MCP indimva sangaphe mkazi wanga, ndipo achakwera nkhani inapeza, achakwera nkhani itapeza kuti koma kunjaku kwafuta. Achakwera anatulusa ndrama yokwana 30 billion ndi kumupasa mbale wake wa Captain Mlomo amene ali ndi chipani chake, ndicho linga chonena kuti aphimbe maso 30 billion ija kuti nkhani yokwiya ija isachitike. Choncho mwana anapasidwa 30 billion posadziwa kunena kuti ndrama akupasidwayi akufuna apeperese chifukwa chonena kuti bambo ake ndi okwiya kwambiri chifukwa cha imfa ya mkazi wawo amene anamwalira ku Chikangawa kuja. Choncho Malawi Chikangawa zimene zinachitika kumeneko, it was human assault activity. Patsiko lapansi palibe chisisi. Wonani anthu amapanga zinthu not knowing Captain Mlomo mai yake aphedwa kumene kuja, ndipo anaona ndi maso awo. Choncho ka 30 billion kameneka kanapita ku chipani, ndi chifukwa chipani china timachiona ndithu chikuyankhula kuti chiyende nawo achakwera, koma chipani chonse chimadziwa kuti kodi ndrama iti kupasidwa chifukwa chani. Analali mantha analali mantha kunena kuti ndisapasidwe makofi. Choncho Amalawi pomaliza ife ali mpopo tikuti by public demand manda a
manda akafugulidwe a Lapukeni kuti tikaone chidole chomwe anayika m'manda potipusisa kuti atipasa thupi la Lapukeni chikhalire nicho a Lapukeni yo atapitisa ku Dubai. Kuchoka ku Dubai ndi pamene amapitisa kuja ku Rwanda ku Kigali kudera lotchedwa Nyakatali, nyumba imene akukhala namba yake 104 Ramela Street pafupi ndi shopping center yotchedwa Kavaza. Munthu kumeneko akudya nyama yake, anthu kuno nkumanena kuti munthu anatisiya. Tingoti phe tione imfa imene ija zambiri zikubwera zimene zinachitika ku Chikangawa, ndipo kuli list ya mayina anthu amene akukhuzidwa ndi imfa imeneyi. Mafoni athu ena 5 anahakidwa. Mafoni athu ena 5 anahakidwa chifukwa nkhondo ikhanga kuti yafika pa mponda chimera. Ndinanena kuti ndikakhala phe osamabwera ndi mtengo kunditokosa kuuna kumene ndiliko, chifukwa ndikangotulukako kumeneko zimakhala zinthu zavuta. Choncho Amalawi, nkhani ya ku Chikangawa ngati azilephera ofufuzawo, koma ife ma information titabweresa chigawo cha kumadziro kuno munali ndine Comrade Tanyiwa pa Limpopo FM. Tikhale tikubwera ndi zambiri zomwe zimene zinachitika ku Chikangawa. Nkhani yathu madzulo ano anthu sanadziwe kunena kuti ku Chikangawa kunalinso munthu wina amene anthu amene anaphedwa kumene kuja, mmodzi mwa iwo anali mayi yawo. Munali ndine chigawo cha kumadziro kuno Comrade Tanyiwa, mulusi ndi mkonzi wa programu ya Nkhanga Zaona. Mungu tiphe tione. Amalawi, tifuna chilungamo chioneke pa imfa ya Saulos Chilima. Tingagwisa ndege tifunanso tipemphe ma platform Pop FM yachina Comrade Tanyiwa kufuzani tikuuza ziko chilungamo pemphenso bakiri Mlosi TV kufuzani auseni Amalawi chimene chinafa a vice president chomwe chioneke pakumudziza Malawi ndikamuonzera kumwamchioneke matembero wabwere paiwe ndi banja lawo kuli ndisola mizimu yanu naye nibwere pamutumbako.